Tata, nge-6 nange-7 sisemonti. Sizabe sishuba ke pha, sizabe sikhupha nyani egompo. Uzobe uxoka usenzani? Xoka indini. Ngayibani? Andiva ndixoka. Alapho mene mna. Yaya mle gomsi mna. Siyahamba siye eLondon ngembana thina. Tata, asiyi eLondon, siya e-East London. Kukude gqithi eLondon for abantu abanxiba iigambutsi ezimdaka ezinukayo emotweni abanze ngawe. Ngembana. Unozinzile uthe thina siyasoba klipa ne wathi kum mna ndiya eLondon. Ndilele ndinqabele kanozinzi. Uthi kum jonga thina siya eLondon ebusuku siya eLondon pha. Uthi kuba kumpahla. Umpahle nolume. Malume kwadini endingamaziyo kodwa ke kuthiwa kuzawube zishuba pha. Kwaye jonga Ngqembana. Bona mna mntanam ndizozithengela iyogathi ne wena ufumane amarhewu ne nozinzi zamthengela ibhotile yamanzi imini yonke phaa. Yaqonda? Yiba serious dwarha. Ngawakho nolali. Iyogathi yeyam, amarhewu neegambutsi zakho. Awundiva Ngqembana kodwa.